Nqaij nas, teb qav qab tiag na. Tej no yog tej kov, cov qav nplaum qav quaj quaj no na. Qav ze ze saib na. Qav quaj. Nqaij qaib, nqaij qus na, qab niag zov los. Wb pw txog zog pem tsev lawm, hu maiv tuaj nyob nram tsev teb. Plaub cawv koj ntag. Pw tas mas ntim koj tau. Ob tais cawv na. Cawv no tais cawv, cawv tiaj moog, tais cawv pheej yaj thiab. Pw tas wb nyob pem tsev li ob yeej tus kom wb nqa cawv tuaj no, wb thiaj nqa cawv tuaj. Nqa cawv tuaj txog ces nej twb ua tau cov nqaij qaib no na. Tshuav cov nqaij qav no. Tsis muaj nyiaj tes noj qav, tej teb no. Los. Tsis muaj dab tsi noj, noj qav. Haus cawv haus ntsis kiag xwb, dim txhua peb. Nyob tom teb mas txom nyem mas haus cawv ntim na. Muab cheb cheb no ces koj yuav twg? Yuav tes nqos nej dab theej yuav. Siab qab li qaib cas. Tais koj xya las los. Qav nplaum. Qhov no twb haus li yog ib vaj tsis tias. Es yog li tas, coj cawv rau yeeb ntag tab mas tas, tab tas. Peb xya leej los. Xya leej los. Los ib zaug ib tais loj loj ib zaug. Ib tais loj thiab. Haus cawv na. Ntsia na. Ua kuag ntab ntsuab xiab xwb mas. Ua ib nti cawv nkaus. Tshuav ib npo no thiab. Haus tas qhov no ces los na, los peb noj kev na. Yam yam txhua tus na. Qab heev. Ua ib tug. Twb mas twb khaj nqos tsis taus mas. Ua tus no xuas tes no thiaj qab na. Cov me me noj cov loj thwm thiaj paub. Qab tiag. Muaj kooj xwb. Qav noj kooj. Ntawd no saib no, lawv no tsis tsa. Qab tas no. Peb saib li xwb.